Araq beruni niki berembe tata ndeq engat, anu nie buka. Terutama ibu-ibu selalu nowong. Araq laun buiq batur bale nowong bekerudung. Laguq rong sampai setengah empung taoq. Kerudung, ulun bekerudung, laguq empungan penggitan nongkeq. Angkaq ndin cocok jari. Angkaq ie saq mule harus becelana belo, laguq niki ie bererok, laguq rok ngatas empung taoq. Muq kadun celana dalem saq ketat. Lamun naq nongkeq anan penggitan maneh lamun naq nowong. Laguq kene ndin cocok gati ulun bekerudung, laguq penggitan empung. Nah, muq berembe tande engat, anu liwat, anu nongkeq, ne sedi rurung taoq nowong. Maka artinya mata ini bisa dijaga lamun lingkungan juga mendukung. Adeq saq tiang pelungguh sami, saq mame misal, lalo nambah usahean kiring lewat atas poset. Ini saq leleh-leleh entan belewat sampai penggitan apa-apa. Kanak bajang saq main bal, usahean selanen bawaq jejengkul. Dendeq saq sampai atas jengkul sengaq aurat. Maka diberikan penjelasan bagaimana cara kita melihat aurat sesama jenis, lawan jenis, mahram, sesama mahram dan bukan mahram. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulinal karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahudah. Amma ba'd. Yang tiang hormati dan muliakan sahibil majlis, Kak Tuan Luqman, hafizahullah ta'ala. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kesehatan, keafiatan kepada beliau, berikan kemudahan segala urusan, urusan dunia, akhirat, hajat yang dihajatkan mudah-mudahan senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para al-mukarramun, para tokoh agama, tokoh masyarakat, hadirin hadirat rahimakumullah. Berembe kabar jamaah? Alhamdulillah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan nikmat, baik itu nikmat jasmani ataupun nikmat rohani, baik itu nikmat keluarga, nikmat harta. Secara umum, selapuqan saq tebeng araq eleq ite pade selapuqan adalah semua pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ndeq naraq yaq entat ucap, yaq entat bales berupa nikmat Allah nike kecuali dengan ucapan alhamdulillah. Maka yang pertama adalah bersyukur dengan lisan, yaitu ucapan mana-mana alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian setelah kita bisa bersyukur dengan lisan, dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, maka kita berusaha bersyukur dengan jawarih, bersyukur dengan anggota badan niki. Bagaimana maksudnya? Yaitu bagaimana kita menjadikan semua anggota badan ini tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang berikan kesehatan, saq beng tiang pelungguh sami makanan, minuman adalah Allah. Kemudian dengan asbab kita makan dan minum, kita menjadi sehat, kita menjadi kuat, araq balung telampaq, araq balung tengeraos, araq balung telalo nowong, lalu nambah dan seterusnya. Maka adin saq awak jawarih niki, anggota badan niki, adin saq bisa juga bersyukur kepada Allah dengan tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mata yang Allah berikan, maka menggunakan mata itu kepada yang baik. Deleq tebaik, engat-engat saq bayoq-bayoq atau saq lengi-lengi. Apakah araq kire-kire mut engat saq lengi-lengi? Araq doang. Terutama zaman mangkin, zaman internet. Araq doang, siq buka misal Google, jengket buka khutbah, liwat iklan, ndeqn beselane. Nikilah ruen, niki lamun napi aran, eleq zaman mangkin. Ndeqn araq angen te mele ngengat, laguq liwat iklan, liwat sponsor. Maka lamun kire-kire yaq lanjutan, kelanjutan burung tebuka khutbah jarin, siq lanjutan buka saq sponsor niki. Maka ini adalah contoh bahwa mata juga harus tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ada istilah ghaddul basar, menjaga mata. Ade saq deleq bae saq engat aran hal-hal saq teharaman siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun secara umum, secara keseharian, saq paling mudah kita misalkan adalah engat aurat batur. Lamun mame kance mamen saling engat, ndeqn araq getaran, ndeqn araq angen naq lain-lain. Soal maraq unin batur atau maraq unin sebagian besar orang, lamun engat betis batur mame, ndeqn araq bide maraq tekan listrik. Maraq tekan listrik ruen berang leceng. Apalagi oleq nambah raok-raok betis. Dakan penggitan siq tengat, ndeqn araq, ndeqn araq istilah yaq hayalan. Laguq lamun betis nine tengat, dakan berang leceng, maraq berembe ruen? Maraq ruen ampun tunu, ruen masih, laguq sengaq saq lawan jenis niki lain doang kat perasaan. Nah, itu juga bagian daripada bagaimana kita menjaga mata kita. Laguq araq beruni niki berembe tatak ndeq engat, anu nie buka. Terutama ibu-ibu selalu nowong. Araq laun buiq batur bale nowong bekerudung. Laguq rok sampai setengah empung taoq. Kerudung, ulun bekerudung, laguq empung kan penggitan nongkeq. Angkaq ndeqn cocok jari. Angkaq ie saq mule harus beselane belo, laguq niki ie bererok, laguq rok atas empung taoq. Muq kadun selane dalem saq ketat. Lamun naq nongkeq anan penggitan maneh lamun naq nowong. Laguq kene ndeqn cocok gati ulun bekerudung, laguq penggitan empung. Nah, mauq berembe tande engat, anu liwat, anu nongkeq, nah, sede rorong taoq nowong. Maka, artinya, mata ini bisa dijaga lamun lingkungan juga mendukung. Ade saq tiang pelungguh sami, saq mame misal, lalu nambah usahean kiring lewat atas poset. Ini saq leleh-leleh entan belewat sampai penggitan apa-apa. Kanak bajang saq main bal, usahean selanen bawaq jejengku. Dendeq saq sampai atas jengku sengaq aurat. Maka diberikan penjelasan bagaimana cara kita melihat aurat sesama jenis, lawan jenis, mahram, sesama mahram dan bukan mahram. Maka itu dijelaskan oleh agama kita. Lamun sesama jenis, ni kaitan kance berembe entan jagaq mate, lamun sesama jenis, mame kance mame, maka embe saq kanggo engat, yaitu terkecuali eleq puser sampai lutut, jejengkun. Eleq poset sampai jengkun. Atas poset kanggo tengat, bawaq poset, bawaq jejengku kanggo tengat. Sehingga ie aran, napi aran? Aurat dengan mame. Maka ndeq kanggo, damen ndeq betakung, lalu nambah muq to, to selane de bawaq, penggitan orok-orok buit. Nah. Muq lilian ite saq ngengat dait nie saq epean. Angkaq nggih. Maka ini adalah bagian juga daripada pemahaman. Lamun taq ketuan taoq maran aurat, taoq, laguq ndeqman mele gaweq. Maka itu bentuknya belum bisa bersyukur dengan anggota badan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aurat sesama jenis antara puser dait jejengku. Atas poset lamun mame kanggo tengat, lamun bawaq jengku kanggo tengat. Isiq mame atau siq dengan nine. Muq kemudian, lamun aurat dengan nine saq yaq tengat siq dengan mame adalah selapuq anggote badan kecuali mue dait telapak tangan atau lampak ine. Ie ruen aurat dengan nine. Saq kanggo tengat adalah mue dait lampak ime atau pergelangan tangan. Sehingga lamun dengan yaq merariq, yaq lalu ngelamar atau yaq ta'aruf, yaq lalu nazar, istilah dalam Islam, maka saq kanggo tengat enggaq muen dait lampak ime. Lamun wah engat muen mulus, solah, jaq bismillah. Engat imen, solah, maka enggaq. Dendeq mele bukaq-bukaq saq lainan. Maka ie tertajah dalam al-Islam, araq istilah nazar, melihat, lalu engat, adeq ndeq teparan beli meong dalam karung. Laun becadar seninut, mun ndeqn bukaq-bukaq, ndeqn engat, dateng balik, kunin. Maka itulah dalam agama ada istilah nazar. Et engat juluq ruen barang, ie lamun araq angen lanjutan untuk pernikahan. Lamun ndeq kanggo jari ndeq. Sengaq ie aran khiyar, masih dalam memilih. Lamun tekanggo ruen, dame tuah engat, dame tuah pedasan, maka lamun araq angen telanjut. Lamun ndeq araq angen, maka baut burungan. Mundur. Saq burungan masih kanggo saq nine. Mame mele, nine ndeq mele, kanggo nine kene, oh, ndeq mele. Maka dendeq paksa. Maka itulah al-Islam, sengaq ndeq tape maraq zaman Siti Nurbaya. Masih inget film Siti Nurbaya niki? Tepaksa siq amaq merariq. Muq saq nine ndeq mele. Maka zaman kita sudah modern dan Islam juga sebenarnya ndeq naraq istilah pemaksaan. Lamun kire-kire saling engat mele, maka baun lanjut. Laguq lamun salah sopoq ndeq mele, maka mundur. Anang saq sekeq ape nine, ie lueq nine. Saq nine masih sama. Anang saq sekeq ape mame, ie lueq mame. Maka adeq saq dendeq, lamun kandeq kace nie, gantung diriq, kunien. Maka nauzubillah, berarti sangat sekediq harapan. Hanya dia menggantungkan calon istri hanya kepada dia. Padahal dalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, lamun kire-kire nie jodoh, mudahkan. Laguq lamun ndeq nie jodoh, maka berikan yang lain yang terbaik dari dia." Ie unin bedoe jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kemudian kita lanjut, aurat dengan nine hanya muen kance pergelangan tangan. Muq beketuan, ibu-ibu. Muq ite saq bagian bangket berembe entan tebagaos nae. Berembe tate adeq ndeq penggitan betis. Maka ada usaha, saq penting usahe juluq berangen. Lamun tuah berangen jaq, pasti ente araq doang jalan. Berembe entan, misal ibu-ibu, lamun ndeq lalo nowong, beselane belo. Beselane belo, muq duahan bekiring, dedeq selane doang, penggitan apaq-apaq temasih beselane doang. Muq apalagi beselane saq tipis niki. Beselane belo, muq bekiring. Muq bekerudung. Adeq saq dendeq, wah, lamun meno jaq lemaq tesuruq nowong siq semame. Wah, ndeq kan nowong aku penggitan aurat, kunien. Mungkah mele nowong. Anak side nowong tuah saq mame. Maka Walaupun secara Islam ndeqn wajib masih nine lalo nowong lamun bukan kewajibannya. Laguq kembeq ne ibu-ibu lalo nowong, adeqn saq araq sin batu tolong semame isin pite ajin beras. Adeqn araq jari sango aiq anak leq bale. Jari sekolah, jari ngaji. Nah, ie siq ruen perjuangan ibu-ibu. Laguq ndeq nape selapuqan ibu-ibu tao nowong, araq saq masih mendot doang tebalik. Araq saq ndeq mele timaq tao. Soal napi alasan? Ndeq nape kewajiban kunin niki. Nggih. Jadi semua itu adalah berbeda-beda. Ialah namanya takdir atau nasib. Jari lamun benasib mauq tesemame pas-pasan penghasilan, lalo tolong laguq dengan ikhlas, dendeq menggerutu, dendeq ngerumun. Ye aran nasib. Bedoe semame, ndeq araq doe pegawean, ndeq bedoe jari pegawe negeri, mauq lelah nongkeq lalo nowong. Ndeq mauq pahale. Angkaq nggih. Maka lamun mele mauq pahale dengan niat bantu semame ikhlas, lalo nowong, lalo talet kacang, atau lalo napi juaq bedagang dan seterusnya. Maka selama itu diniatkan untuk membantu suami, bantu semame, maka insya Allah diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait bahkan araq saq memang bebisnis masing-masing. Semame bedagang, eleq peken A, misal lamun eleq Renteng, eleq lantai sekeq, senine ento atas lantai due. Apakah kanggo? Kanggo. Selame ente izinan siq semame. Jadi beda-beda modal. Araq lamun seninen modal mensaq, semamen modal mensaq. Maka ini tidak dipermasalahkan selama dua-duanya saling ridho. Semamen beng, oh aneh, lamun mele berusaha, ya silaq berusaha. Maka nanti hasil daripada jualan senine, senine nepean. Lamun memang betul-betul itu modal mensaq. Lamun semamen, hasil semamen untuk senine dait anak. Ni taoq beda. Lah, berarti sugihan senine dait semamen jari. Lamun kire-kire, ya, bareng-bareng berusaha. Dait ndeq nape sekediq, ie lueq saq nine ceketan bedagang dait semame. Araq engat semame, ie sekedar lalo beratung doang jok peken. Mun senine doang meken demi nuliq ni jaq lehaq-lehaq do bale. Bare jam 10, wayen bejemput, bejemput. Mun senine doang, enggaq tugas ni lalo beratung jok peken, dait lalo bejemput eleq peken. Maka itu adalah kembali lagi tergantung daripada koordinasi atau musyawarah bareng antara senine dait semame. Nah, kemudian, Bapak Ibu rahimakumullah, lamun baruq mame kance mame, aurat adalah karing sekali eleq poset sampai jejengguq. Lamun nine selapuqan kecuali muen dait telapak tangan. Kemudian lamun dengan mahram saq kancet ndeq kanggo merariq. Sai misal, inaq. Kemudian, lamun saq mame juluq ni. Lamun ite leq mame, sai mahram, inaq. Terus papuq te saq nine. Ndeq papuq mame pade mame te soal. Terus anak te saq nine. Kemudian saiq te saq nine. Duan. Pokok saq tebaran mahram, saq ndeq kanggo kance merariq. Mbe ruen aurat nie? Maka kata ulama, yang pertama ada dua pendapat. Saq pertame, antara puser dait poset dait jejengku. Ie pendapat ulama pertame. Jadi berarti mohon maaf, kanggo tengat susu ninaq, tekanggo, ndeq aurat. Dami nangis adiq te. Muq sin bukaq ah, eleq julut. Apakah bedose? Ndeq. Pendapat pertame, sengaq nie araq eleq atas poset. Maka ndeq termasuk aurat. Ie lamun sekance mahram. Laguq lamun kance, mohon maaf, pendapat kedua, baruq pendapat ulama saq pertame, pendapat ulama saq kedue adalah eleq atas dade sampai jejengku. Berarti, lamun bait pendapat saq kedue, mohon maaf, lamun nyunsuan, ndeq kanggo engat. Sengaq termasuk pendapat ulama saq kedue. Kembeqne alasan pendapat ulama saq kedue? Sengaq zaman nani siri zaman ndeq tebagak mangaq maraq laeq. Lamun laeq kan anu belondan, entan pade mandiq-mandiq eleq kokoh, mun nani ndeq semel. Soal wah aib. Nah, sehingga sengan saq maju zaman, maka ulama-ulama yang baru niki takut terjadi fitnah. Takut laun tebisiqin siq setan, jok anak, anu berangan jok inaq jarian. Maka itu yang dikhawatirkan. Nah, sehingga dia berpendapat aurat kance mahram adalah eleq atas dade sampai dengan jejengku. Berarti lamun bulun, kanggo engat bulun inaq, kanggo engat betis inaq, dan seterusnya. Maka itu lamun mame jok mahram. Terus berembe lamun kance nine? Apakah kanggo saling engat? Ndeq kanggo, masih araq batasan. Lamun nine kance nine adalah saq maraq baruq, eleq pusat sampai jejengku. Maka ie engah ruen aurat kance nine. Atau pendapat yang kedua, eleq atas dade sampai jejengku. Pade aurat, nah, saq mame jok nine, saq kance mahram, kance nine, kance nine. Sehingga ndeq kanggo mandiq bareng-bareng. Misal mandiq ento jeding, ente bareng-bareng mandiq ente, bekelondan bareng-bareng. Berarti ndeq kanggo, sengaq saling engat jari. Maka itulah cara diajarkan oleh agama kita. Araq batasan-batasan. Nah, selame wah tebatasan siq agame, berarti ndeq kanggo engat saq ndeq tebeng engat siq agame atau siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini salah satu contoh berembe entan bersyukur jok Allah adeq saq jagaq aran penenteng atau mate. Ndeq tengat saq teharaman siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu apalagi kemudian, Bapak Ibu rahimakumullah, apakah lamun gambar kanggo? Tetep masih gambar ndeq kanggo. Lamun video kanggo, pade masih tetep ndeq kanggo eleq video. Soal lueq, zaman nani internet, video lueq. Araq saq macem entan, araq saq posting dan seterusnya. Eleq YouTube atau eleq Facebook dan seterusnya. Maka selame buka aurat, maka ndeq kanggo. Nah, maka oleh karenanya, Bapak Ibu rahimakumullah, ite saq jari manusie te berusahe adeq saq ndeq tengat aurat siq batur mame atau siq batur nine. Saq nine juga demikian, adeq saq berusahe tutup aurat, adeq saq ndeq bae tengat siq baik kance nine, aurat saq kance nine atau aurat saq kance dengan mame. Karena dikatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Wal hafidhuna li furujihim." Dan orang-orang yang menjaga aurat mereka, menjaga kemaluan mereka, itu bagian daripada orang yang akan masuk surga Firdaus bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itulah juga bagian daripada tanda-tanda orang yang beriman kepada Allah. Jadi, kadang sekali, contoh entan bersyukur, menjaga mata, menjaga telinga juga sama, menjaga tangan, menjaga lidah, menjaga kaki. Adeq saq berembe entan jauq anggota badan betul-betul hanya kepada taat kepada Allah. Mbe-mbe saq tesiliq, ndeq gaweq. Begitulah cara kita bersyukur dengan cara anggota badan kita. Mun nani ketuan diriq te masing-masing. Apakah uwah te termasuk bersyukur jok Allah isiq penenteng, isiq telinge, isiq lisan, isiq nae, dan isiq ime? Maka lamun masih langgar-langgar ruen suraqan Allah, maka adeq saq beristighfar. Beristighfar jok Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala kesalahan yang sudah kita lakukan. Jari entan bersyukur, Bapak Ibu rahimakumullah, pertama dengan lisan, kemudian dengan anggota-anggota badan. Kemudian sampai saq ketelu dengan hati. Adeq saq betul-betul bersyukur tamaq jok angen. Ndeq sekedar lisan doang. Alhamdulillah, tebeng te kesehatan. Batur iliq bale 2 taun ndeq wah lampaq. Alhamdulillah, taun tebeng kesehatan, taun lampaq. Batur iliq bale betunjang entan lampaq. Berapa taun? Sekian taun. Siq tamaq juk angen, langsung tebersyukur. Siq angen, siq ate juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan cara kita bersyukur dengan hati, adeq saq engat juk saq bawaqan. Dendeq tengat juk saq atas. Lamun tetao lampaq solah, engat batur saq lampaq siq tunjang. Engat batur saq lampaq siq kursi rode. Bersyukur. Laguq lamun teengat batur saq lincah entan lampaq, inaq-inaq saq umur 60 engat. Inaq tiang, papuq tiang, lamun lampaq, ndeqm tao pelai, wah. Lamun pelai rebaq, lamun naq tepalaq siq baso ngaran waye, naq tekakoq doang. Isiq ndeq tao pelai. Aran siq umur memang. Wah sunnatullah, eat kembali lemah. Eat lamun toaq-toaq, eat sere ndaraq balung, eat sere bayoq, eat sere lenge, eat sere lemah. Araq kire-kire lamun sere toaq, sere inges, ndeq naraq. Samame masih ndeq naraq sere toaq, sere gagah. Angkaq ndian pun tesuruq kereng-kereng bekace, bekesene, bemeke. Bahwasanya lamun toaq-toaq berarti karing seberaq te umur te leq bawon dunie. Karing seberaq te irup leq bawon dunie. Angkaq nggih jatah toaq berkurang. Laguq kadang-kadang araq sere toaq, sere nyanyar. Auzubillah. Laguq sebenar harus sere toaq, sere pacu, sere tunduk, sere taat juk Allah Subhanahu wa Ta'ala kembeqn, sengaq saq karing seberaq yaq umur. Muq piran taq pacu kire-kire? Lamun toaq-toaq, gerah taq laun leq kubur tut pacu, ndeq niniq pacu leq kubur. Leq kubur hanya ie tat nyesel taq kembeq tendeq pacu laeq leq bawon dunie. Laguq taoq masalah, Bapak Ibu rahimakumullah, batur-batur saq leq kubur ndeqn tao becerite tulak malik, ie taoq masalah. Ndeqn uah araq batur mate muq tulak becerite, pacun. Pacun araq azab, pacun araq hukuman Allah leq kubur. Laguq ndeq tuah bedengah. Enggaq, saq siq dengah adalah cerite Nabi langan hadis-hadis Rasulullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bebase, becerite, oh, leq kubur araq azab. Mbe contoh, lemaq leq kubur, ean teazab maraq nie berada tekoloq leq kolah saq isin daraq doang. Ie ruen azab leq kubur. Ean tekoloq leq kolah saq isin aiq ndaraq. Mudamin leq tengaq taoqn kecelep ngonong leq sedi. Damin jok sedi tekapek malik siq batu entoq lalo jok tengaq malik. Ie ruen contoh azab leq kubur. Beketuan kemudian sahabat, dengan saq mbe tebeng azab maraq niki? Dengan saq girang kaken-kaken ribe, riba. Ie ruen azab leq kubur. Girang pesinggaq kepeng 1 jute, oleq 1,5 jute. Pesinggaq kepeng 5 jute, oleq 5,5 jute. Muq girang pajek malik utang batur. Wah, ndeq tao nyaur malik, pajek kamu. Malik keromboq anu modal, hasil. Angkaq ie ruen azab lemaq batur-batur saq maraq niki. Maka sehingga lamun araq batur memang nyeken butuh, lamun ite bedoe rezeki, tulung karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq base Rasulullah sallam, "Man yassara ala mu'sirin, yassarallahu lahu fid dunya wal akhirah." Sai-sai beng kemudaan juk batur saq kenyengken sulit, kenyengken tejepit, kenyengken tebeng kesulitan siq Allah, maka yen tebeng kemuraan leq dunie kance akhirat. Muq kemudian saq tebeng kemuraan, adeq saq ucapan, "Jazakallahu khairan," berterima kasih. Mudahan tebales siq Allah. Mudamin araq kepeng jelapan tan nyaur, dendeq damin araq kepeng muq lupaqan. Muq saq epeq kepeng lalo mae julu nekake utang saq piraq. Piraq berutang unin. Nyemprakan nie. Bangke-bangke 1 jute saq bilang jelo boyaq unin. Padahal utang muq nie kerasa. Ane muq engkah pertame di terakhir beng berutang dengan saq maraq nike. Adin-adin pelot, ndeq tao tetulung siq dengan. Nggih. Angkaq sekali doang, mauq. Lamun maraq niki sipaq. Lamun sehingga kanggo tiur masih batur-batur saq maraq niki. Lamun kintal nyaur baraq kanggo tegibah, kanggo teiur-iur juk gubuk. Misal, dendeq bae beng berutang inaq kake saq tie. Kembeq? Kintal karah-karah. Kala-kala gerupuk lindung saq wah nyet niki sekintal. Lamun saq aran nyaur, padahal araq kepeng, maka kanggo tegibah. Kanggo tiur-iur adin saq kembe, adin saq batur dendeq jari korban. Cukuplah ite doang jari korban. Mu adin saq batur dendeq sakit angen, mesaq due sakit angen ane. Adin saq dendeq araq korban. Nah, oleh karenanya, lamun memang araq batur kenyeken kesulitan, mu ite tebeng rezeki, maka silahkan membantunya. Nggih, Bapak Ibu rahimakumullah. Jari, pengajian saq telaksaneang sekali seminggu jelo Selase, lamun teaq teketuan, kembeq temesti harus araqan pengajian. Padahal lamun secara hukum pade keselapuq tuah taoq. Sembahyang wajib, puase wajib, zakat wajib, haji wajib bagi saq mampu. Laguq adin saq kembeq, pertame, sengaq manusie bedoe sipat girang lupaq. Dendeq saq laeq nani entajah baruq uleq melupaq. Nah, sehingga ie ampun kereng-kereng saq aran harus hadir juk pengajian. Kemudian kedue, sebagai landasan sengaq sipat manusie adalah girang lupaq, maka saq kedue adalah dakaq misal ndeq lupaq, inget pengajian saq uiq. Mu malik ken tebahas. Sengaq saq lain-lain anu niki misal ustaz dateng, mun ndeq tebaraq entan pade unin nyampean maraq saq uiq. Maka, apakah yaq sie-sie kire-kire? Ndeq sie-sie, sengaq hadirnya kita juga datang mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu kedue, bisa menjadi asbab tebeng te hidayah. Sengaq hidayah niki saq siq butuhan jok Allah. Ndeq nape sekedar ilmu. Lamun ilmu nini tapalan, rukun Islam lime, rukun iman enem, laguq rukun Islam hapal ndeq sembahyang, maka ndeqman tebeng hidayah siq Allah. Hapal rukun iman laguq masih berbuat syirik, ndeqman tebeng hidayah siq Allah. Maka ite hadir bilang minggu, dakaq nie pade sin sampean, maka mudah-mudahan sebagai asbab tetebeng hidayah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe contoh, Bapak Ibu rahimakumullah, lamun teketuan adiq-adiq misal saq kodeq, pire pahale dengan sembahyang berjamaah? Pire? 27 derajat. Laeq leq SD leq tajah. Laguq apakah siq laksaneang? Ndeq. Ilmu. Taoq ilmu pahale dengan berjamaah 27 derajat. Laguq ndeq tegawe. Berarti hanya ilmu doang. Hidayah ndeqman tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ibu-ibu taoq mbe ruen aurat dengan nine, taoq leq zaman kocet, leq tajah siq guru agame, leq 4 SD, 5 SD. Laguq kadang-kadang siq gawe atau ndeq? Ndeq. Hidayah ndeqman tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon maaf, tiang secara pribadi, sembahyang berjamaah niki tiang laksaneang dawet tuah merariq. Yang istiqomah. Artin ada panggilan bahwasanya nikmat dengan sembahyang berjamaah. Lamun ndeq bisa berjamaah, maraq idap taraq araq rugi ente sekediq. Rugi idap lamun ndeq sembahyang berjamaah. Terutama kenyengke tediq langan. Damit lalo lampaq langan, muq ngebang. Kadang-kadang malas tesaran, mentoh leq masjid, ah, bareh bane leq bale. Laguq damit ketinggalan, araq idap nyesel, araq idap terugi sekediq. Maka itulah namanya petunjuk hidayah. Jari ndeq sekedar ilmu doang, laguq harapan ojok Allah tebeng te petunjuk. Berupa ilmu saq tebeng te siq Allah, ade saq bau gawe, ie aran petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun te itung-itung, pire ilmu bedoe te, muq pire saq wah bau siq gawe. Sekediq gati. Kenapa? Karena ndeqman tebeng petunjuk siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq laeq tebaraq telawet besedekah sekeq yang tegenti siq Allah Subhanahu wa Taala menjadi 700. Laguq kadang-kadang anu berat imet masih lalo jok masjid, lalo nempelung kotak amal, beng kanak yatim dan seterusnya. Maka oleh karenanya, ia ampun datang hadir jok majelis taklim bilang minggu, ndeq nape sekedar untuk tarkul jahli, untuk meninggalkan kejahilan, laguq untuk akhdul asbab ilal hidayah. Adeq saq lalo pite asbab, adeq saq mauq hidayah Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq lueq masih batur-batur jamaah damin girang ngaji ampun niniq paci. Padahal eleq laeq entaoq ilmu. Eleq laeq taoqn saq aran sebagai paling mudah adalah sembahyang berjamaah lamun saq mame. Soal ie paling zahir teparan pacu lamun taek masjid. Enggaq jari patokan. Lamun mame, lamun taek jok masjid sembahyang berjamaah, pacu wah. Sengaq basen Rasulullah sallam, "As-salatu imaduddin." Salat nike adalah tiang agama. "Faman aqamaha," sai saq dirian sembahyang, "faqad aqamaddin," dia telah dirikan agamanya. "Wa man tarakaha faqad hadamaddin." Lamun tinggalan sembahyang niki, maka sungguh dia telah menghancurkan agama. Jari agama niki adalah bale tiang pelungguh sami paling beleq. Muq teken niki adalah sembahyang. Lamun tendeq sembahyang, rebaqan bale. Maka sembahyang niki adalah paling utama sebagai tiang agama kita. Angkaq ie ampun suruq anak beja jari, dendeq bae saq aran tinggalan sembahyang. Berembe-rembe ketelen, kemacel, pokokn tetep sembahyang leq masjid, maka insya Allah ndeq neaq laloq tele laloq jari. Sengaq masih araq ikatan, masih araq teken agame. Laguq lamun wah ndeq wah taek sembahyang masjid, bejumat doang ie jarang, maka-maka julun imam taoqn sembahyang tindoq, sembahyang jenazah. Muq berembe entan naq niniq pacu. Maka enggaq unin teleq anak beja jarin taek sembahyang berjamaah, ean mame ataupun nine. Aden saq kembe, aden saq ta'alluq, araq kaitan aten jok Allah Subhanahu wa Taala. Jari Bapak Ibu rahimakumullah, itulah bahwa kali sekali hadirnya kita ke pengajian adalah untuk mencari hidayah Allah, mencari petunjuk Allah Subhanahu wa Taala. Soal lamun taq teketuan, selapuq siq taoq, ape hukum ribe haram, ape hukum maling haram, ape hukum ngajak-ngajakan, ngakalan, berbohong haram. Selapuq siq taoq, laguq ndeqman tao gaweq, ndeqman tao tinggalan. Maka dengan kita hadir di majelis taklim, maka mudah-mudahan kemudian tebuka ate siq Allah Subhanahu wa Taala. Bapak Ibu rahimakumullah, sampean sekian hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi bebase, "La tadkhulul jannah hatta tu'minu." Ndeq meaq tame surge selapuqan, wahai umat, kebase Rasulullah, sampe menjadi dengan saq beriman. Yakin te araq surge mangkin atau ndeqman araq surge? Yakin sudah ada surga. Surga niki makhluk ciptaan Allah. Muq uwah tesiapan siq Allah. Mbe dalil? "Uiddat lil muttaqin." Disiapkan surga bagi dengan-dengan saq bertakwa. Berarti lamun tuah tesiapan, wah araq atau ndeqman? Wah araq. Lamun tuah tesiapan, berarti wah araq surge nike. Maka wajib kita yakin bahwa surga sudah ada. Wah araq surge niki laguq ndeq tao engat, sengaq saq barang gaib. Ndeq tao engat, sengaq dia akan kelihatan nanti lamun tuah meninggal dunia. Nah, berbeda dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa diperlihatkan kenyeken saq Isra Mi'raj. Maka kata Nabi, "La tadkhulul jannah hatta tu'minu." Ndeq meaq tame surge sampe kalian menjadi dengan saq beriman. Jari syarat dengan bau tame surge, pertame ape? Dengan beriman. Harus menjadi orang beriman. Beriman juk sai? Beriman juk Allah. Beriman juk saq enem. Maka itulah rukun iman yang wajib kita imani, baruq teniniq tame surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari basen Nabi, ndeq meq tame surge sampe jari orang-orang yang beriman. Beriman jok sai? Beriman jok rukun enem. Yaitu pertama, beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe entan beriman jok Allah? Meyakini tidak ada yang disembah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin kepada la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ibadah yang kita lakukan, ndeq naraq siq lakuan kecuali hanya kepada Allah. Sembahyang siq gaweq untuk karena Allah. Besedekah siq gaweq untuk karena Allah. Puase siq gaweq untuk karena Allah. Bantu dengan fakir miskin, yatim piatu karena Allah. Semua ibadah yang kita lakukan, tujuan adalah sekeq, hanya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq saq lainan. Jari, selapuq pegawean kebaikan, amal soleh, isiq gaweq langsung juk angen, "Saya lakukan, aku lakuan hanya karena Allah, ndeq karena manusia." Sehingga ndeq perlu tepuji, ndeq perlu harus tesanjung-sanjung, tajum-ajum. "Eh, kerajin inaq kake tie sembahyang." Lamun ndeq tajum, engkah sembahyang. Berarti ndeqman karena Allah. Kerajin inaq kake tie lalo pengajian, hadir juk majelis taklim. Ndaq butuh kita pujian manusia. Sengaq saq siq butuhan adalah Allah. Hadir pelungguh menani inaq-inaq. Hadir leq pengajian, ndeq ape harus teq tajum siq gatuan, ndeq ape tajum siq masyarakat, ndeq. Ean ajum dait ndeq, cukup Allah. Ite pite riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah namanya beriman kepada Allah. Beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah melakukan ibadah hanya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe ruen bentuk ibadah? Maraq entan ibadah-ibadah, maraq entan sembahyang, ibadah. Berdoa, ibadah atau ndeq? Beribadah. Ad-du'a huwal ibadah, base Nabi. Doa itu adalah ibadah, sehingga ndeq kanggo berdoa juk selain Allah. Mbe contoh berdoa selain Allah? Lalun berdoa juk kuburan. Lalun berdoa juk betape-tape juk gunung. Lalun berdoa juk eleq baoq bunut. Maka itu berdoa selain kepada Allah. Jari enggaq saq taoq tekanggo berdoa hanya kepada Allah. Kembeq hanya kepada Allah? Karena Allah yang perintahkan, "Ud'ullah," unin Allah, manik Allah, berdoalah kepada Allah. Karena Allah yang memberikan perintah untuk kita hanya berdoa kepada Allah. Karena Dialah Zat Khalik yang menciptakan kita. Dialah yang Maha Kuasa. Dialah yang bisa membantu segala hamba-hambanya atas segala kesusahan. Sehingga lamun yakin jok Allah yaq tao bantu segale napi aran, kemeleq, segale hajat, maka tentu ia dateng jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pade maraq lamun ngendeng tulung jok batur, lamun jait montor, gerah ne tukang batik lain ngendeng tulung, bengkel lain. Lamun misal sugul isen selet, dendeq jok bengkel, telas telaun. Tukang orah lain. Laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala kuasa atas segalanya. Napi pun juaq penyakit ngendeng jok Allah. Eam sugul isin selet, eam kepaleq, eam demam, eam tipes, eam kanker, eam napi juaq ruen penyakit, ngendeng kesembuhan jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini makna beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kemudian ulama ada yang membagi keimanan niki kepada tiga keimanan saq aran tauhid. Saq pertame adalah meyakini tidak ada Tuhan selain Allah, saq maraq baruq niki. Ndeq naraq siq sembah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokoknya selapuq macam ibadah siq gaweq hanya jok Allah. Saq kedue, meyakini segala perbuatan Allah. Mbe ruen perbuatan Allah? Allah saq ciptaan ite. Allah saq idupan ite. Allah saq beng ite rezeki. Allah beng ite anak. Allah beng ite kesehatan. Allah beng ite penyakit. Allah beng selapuqan. Itu namanya af'al Allah, perbuatan Allah. Itu yang harus kita yakini. Lueq dengan merariq, ndin tebeng anak. Lueq dengan merariq, nine doang anak. Saq sekeq mame doang anak. Siapa yang memberikan? Allah. Ite hanya sekedar sebagai wasilah doang. Tesuruq temerariq, adeq bedoe anak. Araq beketuan, "Ustaz, kembeq ndeq bedoe anak?" Wah merariq, ndeq eman. Ndeq eman siq nine bedoe anak, ndeq merariq. Maka nggih. Maka kata Allah, "Yahabu liman yasya'u inatsan wa yahabu liman yasya'u dzukur." Allah memberikan mauhibah, pemberian kepada manusia anak nine dait anak mame. Allah yang memberikan. Dendeq demen ceket piaq anak mame, bale lah idup manok uni. Araq batur ndeq bedoe anak mame, nine doang anak. Oh, ndeq tao piaq mame, bale lah ie uni. Coba ante manok due gorok, tu bale piaq pelecing. Padahal Allah yang memberikan kita anak nine, anak mame. Ite sekedar tesuruq piaq doang. Piaq bae Allah lah nebeng nine mame. Mu ada saq dendeq ngerumun, gedek jok Allah, mame-mame doang saq nebeng siq Allah ni. Atau sebaliknya, nine-nine doang tebeng. Maka tidak boleh. Apapun dia, maka itu adalah pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, dalam ayat terakhirnya Allah bilang, "Wa yaj'alullahu man yasya'u aqima." Dan Allah menjadikan siapa yang Dia kehendaki dengan saq bangkul. Dengan saq bangkul. Allah beng bangkul. Laguq lamun tuah berusahe, tawakal. Dengan merariq 5 taun, ndeqman bedoe anak. 10 taun, ndeqman bedoe anak. Maka, apa yang harus dia lakukan? Beroat juluq. Dendeq langsung takdir. Beroat juluq. Lalu beketuan jok dokter sebagai pite syarat. Lalu beketuan jok spesialis rahim, spesialis sperma, beketuan jok dokter-dokter saq berkenaan dengan kandungan. Nah, lamun damin wah tebeng vitamin, tebeng oat adin saq subur, saq mame adin saq solah aiq, maka lamun tuah beroat sekian taun terus beroat, mun ndeqman bae tebeng, maka baruq tetawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq salaq adalah lamun ndeq beroat. Sengaq tesuruq temasih beroat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu da'in dawa. Setiap penyakit pasti araq oat. Berarti tesuruq pite. Pite oat, baruq tawakal jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itu salah satu contoh iman yang kedua, bahwa harus yakin jok perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie saq beng te rezeki, Ie saq beng te nikmat, maka berarti ndeq kanggo. Eaq kene, lamun naq ndeq nie jaq, mate ke badeq. Lamun naq ndeq nie jaq pidak pegawean jaq badeq nganggur. Maka ndeq kanggo beruni kene maraq baruq. Sengaq yang memberikan kita rezeki adalah Allah. Mbe saq solah, saq eat beruni? Lamun ndeq pertolongan Allah juluq siq sebut. Allah bejulu, lamun ndeq gare-gare pertolongan Allah, kemudian nie eaq beng tepegawean atau eaq petunjuk tepegawean, jaq badeq jaq nganggur. Nah, itu kata-kata yang bener. Laguq ndeq kanggo kene, lamun ndeq nie petunjuk te lalu beroat jaq badeq jaq, wah, innalillah. Maka lupaq jok Allah. Langsung dokter no siq inget leq pertame. Maka yang betul adalah harus inget Allah. Lamun naq ndeq gare-gare sebab Allah, kemudian, dan bahkan araq ulama kene ndeq kanggo kene dait kemudian atau terus. Sengaq lamun kene dan, Pade derajat Allah dait dokter jari. Lamun ndeq gara-gara sebab Allah dan dokter, salaq. Sengaq dan niki ie sejajar, ie pade. Laguq lamun kene, lamun ndeq gara-gara sebab Allah kemudian dokter, berarti bawaqan posisi dokter dait Allah. Maka bahase masih tekoreksi siq ulama, adeq saq dendeq pepadaq Allah dait manusie. Jari kemudian, unin saq betul, dendeq kene dait dan, lamun dan niki ie pade derajat Allah dait dokter jari. Padahal berembe-rembe kepenter dokter, lamun Allah ndeqman bekemeleq sehat, tetep pen sakit. Jadi harus kita dahulukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lamun sakit, Bapak Ibu rahimakumullah, dendeq saq langsung ulu, oh, spesialis. Lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minimal sembahyang due rakaat juluq. Muq kemudian ngiring tulung ojok Allah, berdoe salat hajat, dan minta berdoe muq lalo bait opong kanak ojok dokter. Sebagai bukti bahwasanya Allah siq pejuluq. Ndeq nape langsung dokter, sampe-sampe ndeq sembahyang ojok dokter. Araq kan barang niki? Lalo ojok dokter spesialis magrib, ndeq sembahyang magrib. Muq lamun secare akal, kembeq taq pemuri Allah muq siq pejuluq dokter. Padahal saq beng tekesembuhan sai? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka adeq saq jari pelajaran, lamun araq sakit, maka dahulukan Allah. Sembahyang hajat, berdoe, muq ie ampun jauq ojok dokter. Lamun araq waktu sembahyang, eleq dokter sembahyang, dendeq gara-gara spesialis, no, ie gara-gara tinggalan sembahyang. Maka itu namanya siq dahuluan hak dokter dait hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itu adalah bentuk contoh-contoh beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau berembe beriman ojok malaikat, kitab, rasul, insya Allah lemaq tebahas, nggih. Lalo belo lalo melong ngerungun ya hujan. Jadi demikian jelo Bapak Ibu rahimakumullah, mudah-mudahan araq manfaat. Yang benar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang salah dari tiang pribadi dan syaitan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.